إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga babay ami, da makandarainon sii sa giyangkaya kalilimod tano, initadi tano, odi na inisenggay tano sii sa giyangkaya, antonaa ini ba nan na, oman alongan a Jumaat, programa o manga bai a di iran itimotimo, panagontaman iran sii sa giyangkoto a kapkomani ko ilmo iran, odi na giyangkoto a kapepegomarga a giyangkoto a paratiyaya iran, pangnin ta sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, balasan iyan siran sii sa giyangkoto a panagontaman iran, na go di siran dokoten sii sa giyangkoto a di iran kanggalebeka ko manga ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto na ped ai sii ko manga baraka a gawii, aya sabap na minipantag sii sa giyangkaya alongan a Jumaat. Giyangkaya alongan a Jumaat na giya i so makalelebi sii ko pito gawii, makalelebi gawii sii ko tenday o pito gawii. Giyanan i aya maana niyan na kailangan a di tano protosen, kailangan a di tano pekhaadeni sa bokel, odi na dokot sii sa giyangkoto a di tano kanggalebeka sangkoto a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Misabap san na sii sa giyangkaya kapakapemagpeda tano sangkaya mapontok a oras, na aya ini mapipikir tano a mbegan tano sa mapontok a osayan sii ko kagaga tano ron. Na giyangkaya makapantag sii ko manga antangan, odi na limpangan o shaytan sii ko mbawataan o Adam. Aya sabap na giyangkaya langon a di manggolawla a fitnah, odi na kabinasaan sii sa giyangkaya liyawaw o kalopaan, na aya sabap iyan na giyanan so manga antangan o shaytan. Giyanan so manga antangan o shaytan. Na sadn sa taw a pangonotan iyan a giyangkoto a so pagpeda iyan sii ko naraka jahannam, sii ko oriyan o kiyabogaw on o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sorga. Kagiya so Iblis, na aya pakaasal na taw skaniyan ko sorga. Taw skaniyan ko sorga sii ko pakaasal a gaya gomaya niyan, na kagiya giyangkoto a mapiya a giyangkoto a pepegintawan iyan, mapipiya a ginawa niyan. Na sii sa giyangkoto a kalalanggay niyan sa giyangkoto a sorga, ped iyan so manga malaikat, na so Allah subhanahu wa ta'ala na piyanotol iyan kiran a pagaden sa aya maana niyan na kaaden sii ko liyawaw o lopa, pakapkhapaar niyan sii ko liyawaw o lopa. Na giyoto so Adam. Na kagiya adenen skaniyan o Allah, maaden o Allah so Adam, na aya maana niyan na inisogo pman o Allah ko manga malaikat a sojod iran so Adam. Na sii sa giyangkoto a kinisogo on o Allah subhanahu wa ta'ala, na so langon o manga malaikat na siyojodan iran so Adam. Siyojodan iran so Adam. Na miyasalbo on so Iblis a da niyan sojodi so Adam. Na miyakagiraw so Allah a tig iyan a, antonaa tig iyan i miyakaranda ka sa da ngka kaparatiyaya ko sogoan akn a giyoto so kasojodi sii ko Adam? Na miyakagiraw so Iblis a, aya sabap a tig iyan manay na inadn ako ngka a tig iyan a poon ako sa apoy a limpiyo, soti. Na so Adam na inadn ka a poon sa bota a mababa a darpa. Na opama a tig manay o Iblis na so soti na pakasojod ngka ko mababa. Giyoto i aya maana niyan na rason o Iblis sii sa giyangkoto a da niyan kasojodi sii ko Adam. Na kagiya isembag iyan oto na antonaa i pitharo o Allah, pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a awa ka sii sa giyangkaya sorga, ka kena a ba ini darpa o manga takabor. Aya oto a sabap a da kapakasojod o Adam, a da kapakasojod o Iblis sii ko Adam na kagiya a miyagedam iyan a iniporo iyan a ginawa niyan, nago miyanakabor sekaniyan, na giyoto i sabap a da niyan paratiyaya a giyangkoto a sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya mabogaw sekaniyan ko sorga, miyada sekaniyan ko sorga, a aya maana niyan na biyogaw sekaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala, na inibegay niyan mambo, piyangni niyan a kapasadan sii ko Allah a di sekaniyan matay sa taman sa di bangkit a doniya. Na tig o Allahu Ta'ala a tiyarima akn den anan, "Innaka minal munzarin." Mataan a seka na ped ka den ko aya maana niyan na pekalanatan. Aya maana na di ka pasi kawapat. Inonta bo na aya kakawapat ka na sii sa giyangkoto a gawii a kakabinasa a giyangkaya doniya. Na giyoto. Aya maana niyan na kagiya tiyarima oto o Allah, na aya a pitharo mambo o Iblis na tig iyan a ibetad na tig iyan sa kaporo, ibetad na tig iyan sii ko beger ka. A tig mambo o Iblis, ka dedegen akn den a tig iyan mambo so manga antonaa i ba na oripen ka, inonta bo a giyangkoto a taw a kipagiikhlas, ka giyoto i aya maana niyan na manga taw a di akn siran kegaga, ba ko siran madedeg. Na giyanan. Aya maana, na pakasal den a so Iblis na kasisiigan rektano. Pakasal den a aya maana niyan na piyanakaboran tano niyan, kagiya di niyan ketarima a giyangkoto a kiniporoon o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkoto a pangkatan tano. Na giyoto i sabap a kiyasiigan so Iblis, sabap ko aya maana niyan na kiniporoon o Allah sii ko Adam alayhis salam a giyoto i pakapoon tano. Na giyoto i kiyabogaw niyan mambo sii ko sorga, na giyoto i kagiya mabogaw ko sorga, na aya den a pepenamaran iyan na andamanaya i kadedegan iyan, kalimpangan iyan sii ko mbawataan o Adam. Na giyanan i sabap a so Allah subhanahu wa ta'ala na petepengan tano niyan. Na aya ipetepeng iyan rektano na giyangkoto a ridoay tano, itepeng iyan rektano a giyangkoto a aya maana niyan na ridoay tano a di tano niyan den bebelagen sa dayon sa dayon, dayon sa dayon na misesarikita tano, mipagapeda tano, di torogen ka sektano i aya maana niyan na todtodayan iyan, kena ba tano niyan, kena ba tano niyan dedarainonen, pekailay tano niyan, nago so tantara iyan, na di tano sekaniyan kailay. Nago aya maana niyan na pepenamaran iyan a giyangkoto a kariridoan iyan rektano. Giyangkoto a aya maana niyan na kasosorangan iyan rektano sii ko apiya antonaa den a masa. Da den a ba niyan ngganatan sii ko betad tano a ba tano niyan on di pepenamari i kalimpangan iyan rektano. Odi na giyangkoto a kaakalan iyan rektano. Na saden sa galebek a aya maana niyan na pekadedeg rektano na penamanamaran iyan a antonaa i ba na misampay niyan rektano ka an tano niyan madedeg. A giyanan so aya maana niyan na shaytan, giyanan so Iblis a pepenamaran iyan a giyangkoto a kabinasaan iyan rektano. So Iblis, na opama ka giyangkoto a magegedam iyan a aya maana niyan na inam, na magedam o manosiya ko di niyan kanggalebeka sii sa giyangkoto a simba niyan ko Allah, nago giyangkoto a galebek iyan sii sa giyangkaya doniya na mataan a pekapas sekaniyan. Antonaa i inam o Iblis? So Iblis na aya inam iyan, kataman, taman a kapananagontaman iyan sii sa giyangkoto a kadedegan iyan rektano, na aya taman na songowan ka niyan. An den i kapenggalebeka ngka sii sa giyangkoto a simba ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala na songowan ka niyan. Na ibarat iyan o di ka di sambayang na songowan ka o antonaa i ba na shaytan, so Iblis. Na maoma ka niyan na di ka niyan pamodiyoken, di ka niyan imbitiyarai, ino ka ini di sambayang a kangodaan ka pen, ino ka ini di sambayang a da pen a ba ngka magegedam a aya maana niyan a paniyakit, mati ka pen matay. Aden a manga galebek roo a manga pipiya, pekapiya on a ginawa ngka, na tomo aya ngka tatayoda. Na amay ka di ka roo makowa o Iblis, na pagawaan ka niyan. Na kawaan ka niyan, na ba pman pekapira na miyaoma ka niyan. Giyanan i taman a kapananagontaman o Iblis sii ko antonaa i ba na kadedegan iyan sii sa giyangkaya, aya maana niyan na mbawataan o Adam. Na opama ka giyangkoto a panagontaman iyan na nggolawlaan tano oto sii sa giyangkoto a di tano kanggalebeka sii ko simba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na mataan a miyakaapas tano. Na kagiya sektano na di melagid o galebek sii ko doniya, antaa ka galebek sii ko makapantag ko alongan a maori na aya rektano ron na sektano a manga Meranaw na paganay bo. Di kanggalebeka tano ron na paganay na mananamanamar, paganay na mananagontaman, na kapepegiseg a giyangkoto a gawii na kapekelobay ron, kapekeda a giyangkoto a panagontaman iyan sa taman sa mitaplek iyan a giyangkoto a galebek iyan. Ilay niyo man oto. Aya lagid iyan a giyangkaya manga galebek a makapantag sii ko doniya, kandagadagang. Go poon mindagang so taw, na amay ka da a miyalaban iyan na ka miyatabla na tig iyan a kagenekan aya. Ha? Na so Iblis na aya pesowan iyan na songowan ka niyan. Na amay ka maoma ka niyan, na o di ka niyan roo makowa, na pagantras sekaniyan. Ogaid na o ba ngka oto sanasanai ka kaoma ka niyan bo. O ba ngka oto sanasanai ka kaoma ka niyan bo. O ba ngka sarig i tig ka mala ako i paratiyaya, di ako petangen o aya maana niyan na Iblis. Kena, ka mataan ka giyangkaya, aya maana niyan na paratiyaya tano na morong mirat, aya sabap oto na giyangkoto a di rektano kapangingipoa o Iblis, sa aya maana niyan na kadidigan iyan rektano. Pagampaganay a pagakalan rektano o Iblis na sii ko manga galebek a wajib, manga galebek a paliyogat, manga galebek a aya maana niyan na antonaa ini ba na manga galebek a paralo sii rektano. Lagid o sambayang. Anda i kapsambayang ka na piyangalangan ka o Iblis. Ha? Anda i kapsambayang ka na aya maana niyan na minisarangan on a giyangkoto a manga ped a galebek sii ko doniya na tig ka di ako pasi makapsambayang. Ha? Giyanan. Aya pagampaganay a penamanamaran o Iblis na andamanaya i mapokas tano niyan sii sa giyangkoto a manga paliyogat. Antonaa ini ba na simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na o di tano niyan roo magaga, na sii tano niyan man penamanamarai sii ko manga sunnat. Andamanaya i mapakigenek iyan rektano a giyangkoto a manga sunnat. Angkaino oto? Na kagiya o magaga niyan a mapakigenek iyan rektano a giyangkoto a manga sunnat, na aya maana niyan na kekowa tano niyan sii sa giyangkoto a manga paliyogat. Giyanan. Na amay ka di tano niyan roo kegaga, na penamanamaran iyan i andamanaya i mawit tano niyan peman sii sa giyangkoto a manga galebek a bid'ah. Taman sa pepegiseg den sii sa giyangkoto a level, giyangkoto a ibebetad iyan a khutta. Aya maana niyan na strategy a antonaa ini ba na kakowaan iyan reka, kapokasan iyan reka sii sa giyangkoto a kapenggalebeka ngka sii ko sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan a magegedam tano aya. Ha? Magegedam tano aya a giyangkaya, aya maana niyan na di rektano kapanamanamari o Iblis so andamanaya i kapokasan iyan rektano sii sa giyangkoto a simba tano sii ko Allah. Andamanaya i maawat tano niyan sii sa giyangkoto a simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. O di ka niyan magaga sii ko, aya maana niyan na wajib, na songowan ka niyan sii ko manga galebek a sunnah, na o di ka niyan roo kegaga, na pagwiteng ka niyan ko manga amal a manga bid'ah, na o di ka niyan roo kegaga, na sii ka niyan man gawii sa andamanaya i maolog ka sii sa giyangkoto a haram a galebek. Giyanan i pepenamaran iyan. Na ilay niyo man igira di tano di sambayang a kapepenamanamar o Iblis sii ko aya maana niyan na kadidigan iyan rektano. So shaytan, kapepenamarin iyan on sii sa giyangkoto a kabinasaan iyan rektano. Na ilay niyo man igira di tano sambayang, anda i kapangintakbir ka, na magikhlas ka pen piyapiya, meniyat ka pen piyapiya sa kapangintakbir ka, kapsambayang ka sa para sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na anda i kapakapangaling ka, kapakambatiya ngka so Suratul Fatiha, na miyaoma ka o shaytan, na piyamodiyok ka niyan, na aya mambo miyasowa ka na di ka sambayang, na di calculator a giyangkaya otak ka. Ha? Di ka di sambayang a mangingintakbir ka a di ka di mamatiya sa Suratul Fatiha. So langon o pembatiyaan sii ko sambayang na di ngka pamatiyaan. Na ilay angka ka anda i kapakatakbir ka na so kalilipatan ka na kiyatanodan ka. Na giyanan a benar aya. Anda i, aya maana niyan na kapakatakbir ka na kiyatanodan ka a tig ka, ay di, anda misa otang aken ki kowan. Giraw man aya. Giyangkoto a di aken di pelobaan. A sii bes matatago sa giyangkoto a baringgang. Na giyoto. Na di ka niyan di mapakapelagod sii sa giyangkoto a mapakipemimikiran iyan reka. Na aya pekesowa iyan mambo na di ka di makapagasar bo ko sambayang ka. Kiyatosan ka opama a di ka di meloba sa batawi. Na? O, na kiyatanodan ka. Na giyangkoto a di ngka on kaploba, tig ka anda mangadi aya miyatago. Na anda kna aya mangadi minililip. Na da kagiya mangintakbir ka, na miniwaswas iyan rka, aya maana niyan na so di ngka di mbabanogn na kataya so kiyalilipan ka on na aya mambo miyasowa ka na minggagagaga ka sambayang a tig ka kalipatan akn pman aya. Na aya a miyasowa iyan, na taman sa miyakasalam a giyangkoto a taw na di niyan katawan o pira mangadi kiyasambayangan iyan o pira ka rakaat. Ha? Ino mangadi pat ka rakaat, tlo rakaat, giraw man aya. Giyanan so aya maana niyan a shaytan. Giyanan so shaytan a pphamaran iyan a giyangkoto a kalimpangan iyan rktano. Kalimpangan iyan rktano. Na ba ini di bnar. Ilay ngka, giyanan, aya maana niyan na antonaa ini ba na bnar aya. Ha? Purba ini a antonaa ini ba na totol a giyangkaya, aya maana niyan na lagid aya. Na giyanan man isa na palaya on pphakasagad. Palaya on pphakasagad sii ko lagid aya. Aya maana niyan na anda dn igira na kiyalipatan ka na sambayang ka. Ka kiyatosan ka giyangkoto a, aya maana niyan na kalilipatan ka. Giyanan. Ba nga di khatanodi dn i, amay ko kowan na, aya maana niyan na da dn a ba ngka galbk. Na miyapikir ka tig a miyaoma so wakto na sambayang ako. Na anda dn i kapakasambayang ka, na anda dn i kapakatakbir ka na kiyatanodan ka giyangkoto a di ngka khatanodan. Kiyatanodan ka giyangkoto a di ngka khatanodan. Ha? Na giyanan, manga akal anan o shaytan. Manga limpangan anan o shaytan a ipplimpang iyan rktano sii sa giyangkoto a di tano kanggalbka sii ko simba tano. So manga sahaba na adn a isa kiran a aya maana niyan na miyangasosogat a gasa a pana, bangkaw, na kampilan, na kagiya a kowaan iran on na kiskiyan dn. Na tig iyan a amay ka kowaan iran on a giyangkanan a aya maana niyan na misosogat rakn na aya tano. Ha? Na aya maana niyan na anda di kapakapangintakbir tano na miyada a giyangkoto a iman tano. Miyada a giyangkoto a, aya maana niyan na kapopokos tano sii sa giyangkoto a sambayang tano ka mbarangbarang dn a pmangokit sii sa giyangkaya, aya maana niyan na otak tano. Anda di kapakatakbir ka na miyapikir ka a giyangkoto a kataya so dagangan a khalabaan. Kataya so giraw man aya. Na sii sa giyangkoto a kapsalam ka mambo, na miyakalala a miyalabang ka, a miyakapagitong ka dn piyapiya. Na miyakasalam ka na aya maana niyan na da dn a, antonaa mangadi kiyasambayangan akn, pira ka rakaat, giraw man aya, mbarangbarang dn a giyangkoto a, aya maana niyan na miyatago sii sa giyangkoto a pikir ka. Na giyoto i sabap a so shaytan na aya dn a pphamanamaran iyan na madadag tano niyan. Giyanan i pphamanamaran o shaytan. Andamanaya i kadadagan iyan rktano. Kailay niyo man, o ba kano sarig sa tig iyo, mala ako i paratiyaya. Di ako ptangn o shaytan, o ba ka sarig. Ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam, minsan skaniyan, na aya maana niyan na rinilaan skaniyan o Allah, siniyap skaniyan o Allah, na minsan pn giyoto na di mamangni lalayon ko Allah. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, a di nggiragiray sii ko poso, na pakateknaa ngka so poso akn sii ko paratiyaya rka, sii ko agama ngka. Ilay niyo man oto. Kagiya giyangkaya shaytan na aya dn a lalan iyan sii sa giyangkaya manga ginawa tano na giyangkaya dn a ipphagokit a giyangkaya manga rogo tano. Giyangkaya dn a giyangkaya, aya maana niyan na ipphagokit a giyangkaya manga rogo tano, na giyanan dn i lalan o shaytan sii ko aya maana niyan na ginawa tano. Giyanan i lalan o shaytan sii ko ginawa tano. Na ino man oto igira pkhararangitan so taw na di khayaw a lawas iyan. Kagiya so shaytan na inadn o Allah, poon sa apoy. Ha? Poon sa apoy. Na go poon ka on misowasowa na aya maana niyan na miyabinasa ka. Kagiya so shaytan na anda dn i, ilay niyo man a giyangkaya katigas a giyangkaya shaytan. Go poon a minisimanga ka, minipawala ka, na piyamodiyok ka niyan, piyangingipo ka niyan. Tig iyan a sii aki oto na bitowangan iyan sa giraw man aya. Na tig ka mambo a misobrad niyan a manga taw. Di ka niyan ron di pangondoin, pangondoin, pangondoin. Na sa giyangkoto a oras a kapkhararangiti rka, na miyakamismis a kagagdama ngka ko kapakipawala. Ogaid na anda dn i kapaka, aya maana niyan na kapakatana a barokan ka sa giyangkoto a pagari ngka, na miyagdam ka so kasndit ka, giya inawa ngka o shaytan. Asar a miyapakambono kano niyan. Na ilay niyo man anan. Apiya so karoma i. Na igira giyangkoto a karoma i, na go poon a dn a kiyapawalaan iran. Na mbarangbarang dn. Labaw ron a giyangkaya. Aya maana niyan na antonaa ini ba na bago ka mama. Anda di kay pakambong iran a karoma i na sadn sa miyaporot iyan na iniprarabak iyan. Ha? Na ilay ngka ka matanor siran on na da miyalamba a kodan, da miyalamba a lapad, da miyalamba a giraw man aya kapalaya minisasay. Na giyoto na kowan oto o shaytan. Antonaa ini ba na giyoto na limpangan oto o shaytan. Minipangondoy kiran oto o shaytan. Minsan pn so Adam alayhis salam. Kagiya mapakaawa o Allah subhanahu wa ta'ala so Iblis sii sa giyangkoto a darpa iyan ko sorga. Na piyanamanamaran iyan i makaawa so Adam sii ko sorga. Na antonaa i pitharo o Allah? "Wala taqraba hadhihi shajarah." O ba kano pagobay sa giyangkaya, aya maana niyan na antonaa ini ba na kayo. Inisapar kiran oto o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba siran pphagobay sa giyangkoto a kayo. Na kagiya, aya maana niyan na makapira, miyaoma siran o antonaa ini ba na Iblis. Miyaoma siran o Iblis. Na antonaa i tig o Iblis? Tig iyan a ino rkano bo saparn o Kadnan iyo a giyangkaya, aya maana niyan na kayo, o ba kano ron pagobay. Aya tig iyan a sabap a kinisaparn iyan kano ron, na kagiya opama ko makakan kano ko onga niyan a tig o Iblis na khatatap kano ko sorga. Na so mambo so kiyanega on o Adam ago so Hawa, na miyada iran magaga. Miyakaobay siran sii sa giyangkoto a, aya maana niyan na kayo. Na miyakasogo siran sa mala a dosa. Miyakagiraw so Allah subhanahu wa ta'ala a ba ko skano da sapari, ba ko rkano da saparn a di kano pagobay sa giyangkaya kayo. Ha? Na giyoto i sabap a biyogo siran o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko sorga. Miyatago siran sii sa giyangkaya doniya a da a manakt iran. Da a manakt iran. Na ini man oto. Na giyanan so shaytan. Na ilay niyo man a giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig iyan a manay, "Inna ash-shaytana lakum aduw." Mataan a so shaytan na ridoay niyo. Mataan a so shaytan na tig manay o Allah na ridoay niyo. "Fattakhidhuhu aduwwa." Na baloya niyo skaniyan a ridoay. Baloya niyo skaniyan a ridoay. Riridoon kano o shaytan, na baloya niyo mambo so shaytan a ridoay niyo. Ha? Ba adn a ridoay o taw a aya maana niyan na pphagonotan iyan. Na giyangkaya masa tano na piyakistokawan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a so shaytan na ridoay tano sa mapayag. Na oman i isa na pphagonotan iyan so shaytan. Oman i isa na pphagonotan iyan a giyangkaya, aya maana niyan na shaytan. Antonaa i pitharo o Allah? "Innama yad'u hizbahu liyakuna min ashabis sa'ir." Aya bo a sabap a tig manay o Allah, aya maana niyan na kapndolona o antonaa i ba na shaytan sii ko tantara iyan, "liyakunu min ashabis sa'ir," na an siran baloy a manga taw sii ko naraka a pmbtowan sa sa'ir. "La tattabi'u khutuwati shaytan, innahu lakum aduwwun mubin." Pitharo o Allah Ta'ala, tig iyan a manay, "Ya amanu," hay so siran oto a miyamaratiyaya, ha? "Udkhulu fis silmi kaffa." Sold kano sii ko Islam sa kalangolangowan iyan. "Tabi'u khutuwati shaytan." Kndgaa so manga lakaw o shaytan. "Innahu lakum aduwwun mubin." Ka mataan a so shaytan na ridoay niyo sa mapayag. Ha? Mataan a so shaytan na ridoay niyo sa mapayag. Na giyanan i, aya maana niyan na sogoan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, inisogo iyan rktano a giyangkoto a, aya maana niyan na kasold tano ko Islam sa kalangolangowan iyan. Na go oba tano pangonoti so shaytan, kagiya so shaytan na, aya maana niyan na ridoay tano sa mapayag. Aya katharo iyan kini a Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala na tig iyan manay, "La tasluku at-turuq allati yad'ukum ilayha ash-shaytan." Oba niyo kndgaa a giyangkoto a manga lalan a ipphnolon rkano o shaytan. Na madakl so lalan o shaytan. Na aya pinakamala a lalan o shaytan na so kapanakoto. Giyanan i pinakamala a lalan o shaytan. Na oba niyo oto kndgaa. Ilay niyo man a giyangkoto a miyanggolawla o miyangaoona a pagtaw. Sii man ko miyangaoona a pagtaw na kna ba iran pzimbaa so manga barahala. Sii ko kiyasogo o Allah sii ko Nuh alayhis salam a skaniyan i pagampaganay a rasul. Na sa giyangkoto a kiyasogoon o Allah subhanahu wa ta'ala na aya oto a miyaonaan iyan na so pagletan o Adam ago so Nuh alayhis salam na a 10 ka century. Aya maana niyan na 1000 ragon. Na giyoto na aya di ron di nggalebeken na palapalaya den a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii sa giyangkoto a kapelenggay, kapekelanggay a giyangkoto a masa na miyaaden a giyangkoto a kapanakoto. Na giyoto i, aya maana niyan na kiyasogoa o Allah sii ko Nabi tano a Nuh alayhis salam. Na liniman a giyangkoto a miyanggolawla. Sii sa giyangkoto a masa na madakel so manga awliya, madakel so manga barasimba a di nggalebek sa simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya mamatay a giyangkoto a manga barasimba, kagiya mamatay siran, na antonaa i miniwaswas kiran o shaytan? Aya miniwaswas kiran o shaytan na kagiya mamatay a giyangkoto a manga barasimba kiran, manga salih, na aya siwa o shaytan na inipamodiyok iyan sa giyangkoto a manga pagtaw. Aya maana niyan na amay ka ipelebeng iyo a giyangkaya manga awliya rekano, na aya maana niyan na pakatindegi niyo sa manga toladan iran a giyangkoto a manga kobor iran. Ha? Pakatindegi niyo sa manga toladan a giyangkoto a manga kobor iran. Na giyoto den i miyanggolawla sa giyangkoto a masa. Kagiya ilebeng iran a giyangkoto a manga salih kiran, inilebeng iran, na piyamakatindegan iran sa toladan a giyangkoto a manga salih. Aya kon a kiyapakatindega roo a inibodiyok kiran o Iblis, so shaytan, na aya sabap oto na pananadem iran sii ko simba o manga salih. Tig iran a di tano di tademtademan a giyangkoto a simba o manga salih sii ko, aya maana niyan na kala iran i simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya pepegiseg, pepegiseg den a giyangkoto a masa a di iran itimotimoan a giyangkoto a manga kobor o manga salih. Na aya maana niyan na pepegilayn iran a giyangkoto a toladan o manga salih taman sii ko manga darpa a di iran inggalebekan sa simba. Na aya maana niyan na piyamakatindegan iran sa toladan, na di iran on pananademan a giyangkoto a manga salih a miyamatay. Na kagiya miseged na giyangkoto a masa, na aya miniwaswas kiran o shaytan, minibodiyok kiran o shaytan, na simbaan iyo. Simbaan iyo. Ilay man, paganay ino kitan o shaytan sa giyangkoto a kiyalimpangan iyan kiran, na aya maana niyan na paganay ron, na tig iyan a giyangkanan a manga salih, na manga ala anan i power sii ko Allah ka manga ala i simba. Manga ala anan i simba ko Allah, na tatarimaan so pangni ran. Na so pangni niyo na sii niyo ampitan sa giyangkanan a manga salih ka an iran misampay sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i miyanggolawla. Aya maana niyan, na aya a inampit iran na giyangkoto a manga salih, manga taw sa giyangkoto a kobor. Na so kailangan ami na sampay na ka ko Allah. Kagiya giyangkoto a pipikir iran a manga ala i simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na an misampay ko Allah a giyangkoto a, aya maana niyan na pangni iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana na sii ko pakaasal, na so manga taw na kena ba iran pesimba a giyangkoto a manga taw ko kobor. Kena ba iran pesimba a giyangkoto a manga barahala. Sa aya bo a kapesimba iran on, na matag iran pepegampitan sa giyangkoto a, aya maana niyan na pangni iran a ipsampay iran sa giyangkoto a salih, na so mambo so salih na isampay niyan, isampay iran so manga salih na isampay iran mambo ko Allahu Ta'ala a giyangkoto a kailangan o manga taw. Na ini man a giyangkoto a kiyabinasa o panarima, aya maana niyan na inikalaklak o manga taw a mimbaal siran sa let o Allah ago so, aya maana niyan na siran. Ha? Ino siran oto di pakaniritso sii ko Allah, mamangni siran ko Allahu Ta'ala, ka aya pen a pepegampitan iran na giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na titsisi ko manga kobor. Di siran pakaneg. Na apiya pen makaneg siran na di siran pakasembag. Na apiya pen makasembag siran na di iran kegaga o ba iran manggolawla a giyangkoto a piyangni kiran. Na aya maana oto. Aya pitharo, aya katharo o manga lampawi sa giyangkoto a oras, "Innama na'buduhum liyuqarribuna ilallahi zulfa." Aya bo tig iran maana aya kapesimba ami sa manga taw aya na an kami ran mapakarani sii ko Allah. Ilay niyo man oto a giyangkoto a pinggolawla iran. Na kagiya miseged so masa, na kagiya so Iblis na pananamaran iyan a giyangkoto a, aya maana niyan na kadidigan iyan kiran. Na taman sa tawagn iran a giyangkoto a manga taw sa giyangkoto a kobor, "Ya Salih, manga bilang a taw, manga awliya, sampay niyo ko Kadnan ami a giraw manaya. Na gomambo tero so Iblis, so shaytan. Aya maana niyan na somimbag. Somimbag. Na kagiya makasmbag na antonaa i miyanggolawla? Miyatanto a giyangkoto a panarima iran. Tig iran a piyo-piyo bes aya kakatay a miyakasmbag. Ba ini bnar iya ipsmbag na manga jinn. Na lagid na giyangkaya maolaola tano imanto. Na di ta katawan o ba pn aya miyada a giyangkaya maolaola tano imanto a manga limpangan o aya maana niyan na Iblis. Manga limpangan o antonaa i ba na shaytan. A miyakadakdakl a manga Mranaw a aya maana niyan na kikaoto sa mapoti, di kda sa masgit, di mamatiya sa Qur'an, na go poon miyakagdam, na miyalalagoy sii ko koba i sabir sa radapan na pzamborakan sa pirak. La hawla wala quwwata illa billah. Giya i maolaola. Kapamangangay sa tonong. Ha? Anda dn i kapakapragon iran sa ilaw. Na giyangkoto a bibitin a lamin na kiyapangikatan, na kataya sorki ron, na oba niyo binasa i sorkami ron. Na tonganay dn oto a, aya maana niyan na binasa a pamikiran. Giyoto i ptharoon a korang sa tnga. So katimbl iyan na giyoto i ptharoon a korang sa tnga. Ino di korang sa tnga, di ka di mananawag a da ba ngka pthaloan. Na kataya sorki ron, na oba niyo binasa a sorkami. Ha? Antaa i pthaloan ka? Ha? Giyangkoto a manga bobog sa lamin oto. Aya nga di ka pananaloan. Na ilay ngka go poon makagdam a giyangkaya taw. Na aya dn a piyagapasan iyan na giyangkoto a, aya maana niyan na lalan o shaytan. Na ilay ngka mambo antonaa i miyaprarad iyan. Aya miyaprarad iyan na taman sa alongan o taw na ipkhalk iyan. Taman sa alongan o taw na ipkhalk iyan. Ilay ngka ka ba ka kangka sa maito bo ka kiyatakatakawan. Na tig iyan a, ino ko anan? Ha? Go poon miyakailay sa, aya maana niyan na, go poon miyakailay sa miyatay a mamomoti na miyamigra lawas iyan a miyalk. Ha? Ino ka oto pkhalk? Ipkhalk ka so miyatay o ipkhalk ka so kapatay? Giyoto i pakaiza. Antonaa i ipkhalk ka? So kapatay o so miyatay? Na opama ka ipkhalk iyan na so kapatay na pnamanamar. Pnamanamar manambayang a tig iyan a ptay ako bs. Ogaid na giyoto na kna ba ipkhalk iyan na so kapatay ka ipkhalk iyan na so miyatay. Ipkhalk iyan na so miyatay. Na aya piyakamamasa on na ipkhalk iyan so miyatay, a da ba niyan kibinasa. Ha? Anda i so shaytan iyan, ati, anda mambo shaytan ka, na anda shaytan iyan. Malagid kano. Masa ka ipakabinasa. Ka ska na oyagoyag ka, ko manga so taw na khapakay a nggogonongan ka, na giyoto na di makaptharo, di makapkokowa, go di ka bo klid na di paaklid. Na antonaa i kibinasa niyan rka? Ha? Tino mamomoti ka da rogo iyan na da niyawa niyan. Bo man a baling ka na giyangkoto a adn a niyawa ngka. Igira adn a niyawa ngka na, giyangkoto a adn a niyawa niyan na giyoto i aya maana niyan na delikado. Ha? Giyoto i delikado. Ay, igira adn a niyawa o taw na di makapmaritis so taw. Na igira da niyawa niyan na antonaa pn i kapapmaritis iyan? Ha? Ilay angka igira, aya maana niyan na matay so taw, ka di makaptharo, giraw man aya, ha? Na sabap sa giyangkoto a kapphangonoti sii sa giyangkoto a pandoan o shaytan, na mimbaln o man i isa sa panarima a giyoto i pphagonotan iyan. Na ba di madakl aya. Anda dn i kowan na piyangtong iyan so miyatay. Na adn a miyakapoon sa mata niyan a lo, na tig iyan a do miyan'g ako niyan, ka kaoto adn a lo iyan. Ha? Aya kaoto adn a lo iyan. Na giyoto. Opama niyan miyailay so miyatay a, aya maana niyan na makanggngan a tig iyan a do mala i dosa. Mbarang-mbarang dn. Ha? Na langon dn a piyangmbaalan mambo o manga loks, tig iran a, maogat si karoma ngka o ba ka prigo. Ha? Maogat si karoma ngka o ba ka kalot sa koba. Langon dn a kalalalongan. Ha? Langon dn a kalalalongan. Na giyangkoto a kapphakagoraok o miyatay na kna ba aya maana oto na ba ka niyan miyan'g. Aya mataan na igira a ptay so taw na kagdam o taw a giyangkoto a tito a masakit na di prarayasan a lo so taw. Di prarayasan a lo so taw sa giyangkoto a kasakit a giyangkoto a kapatay. Na igira a kiyasltan a giyangkoto a lo iyan sa giyangkoto a mata niyan, na anda dn i malo niyan kakaogna, aya maana niyan na apiya matay skaniyan na pagonda sa giyangkoto a lo iyan. Na sabap sa giyangkoto a kabibinasa a giyangkoto a panarima ka, na tig ka a idaw na miyan'g ako niyan. Miyamangni ako ron sa rila, na rinilaan ako niyan. Oway, kiyalaan ka on. Ha? Kiyalaan ka on. Ari kaya rilaan ka niyan. Ay, giyangkaya panarima pn a giyangkaya Mranaw a. Go pn o iyagoyag so taw na di pmangni sa rila, na amay ka miyatay na iniyan on ka khaoma, prila i taw. Panamar ka on na ka kiyarilaan iyan. Na giyoto, aya maana niyan, aya patot rktano na igira a oyagoyag so taw na giyoto i di tano di kapririlai. Na giyoto a kabasa ko rkano. Aya dn a kapkhabinasa o taw na sabap sa giyangkoto a kabibinasa a giyangkoto a panarima iyan. Na giyangkoto a kabibinasa a giyangkoto a panarima iyan, na giyoto ba minitadog a giyangkoto a poso iyan sii sa giyangkoto a panolonon o shaytan, na giyoto i sabap a taman sa along iyan a ipkhalk iyan. Taman sa along iyan a ipkhalk iyan, na tig iyan a antonaa oto. Na ilay angka gagawii a pag-CR na di makapag-CR ka aya kapakailay niyan na langon mata a miyamakalala. A tig iyan a antonaa oto. Kagiya giyoto aya di mangangalak sa ginawa niyan. Aya ppangangalak sa ginawa niyan. Ha? Na aya mambo a miyasowa tano. Na giyangkaya maito mala a wata ito na di ron di kapangangalak. Ba ka sampog ba i ka na momosan. Na taman mambo a miyakala na momo a kapkagdam iyan. Giyanan. Inipangangalak ko wata. Na ilay ka mambo ka katosan akn ina ko maito ako a, aya maana niyan na miyakaloklopa ako. Mokita kami ko towa kami na kapatay ako ama akn ka tig iyan a kotang a walay. Palalagoy dn. Na kakataw ko ron a so towa kami na khawa on sa ski akn. Na sii sa giyangkoto a kapagisg o masa, na giyoto, aya maana niyan na pkharealize ta a tig ta a kapamrakb saya giyangkaya manga totol iran. Ha? Ati salakaw dn o ba adn a khailay ngka sa midi i bontal. Ati ba ka khakolapse na anda man aya miyailay ngka na da magagaw lawas ka. A ba giyangkaya da pn a miyailay ngka na kiyadaan ka dn sa napas. Ha? Gibo kiyapakaneg ka sa garokot na tonaa oto a kataya siran dn. Ha? Na giyoto, aya maana niyan na sabap oto sii ko antonaa ini ba na kapagonoti tano sii sa giyangkoto a panolon o shaytan. Miyakala a giyangkoto a panarig tano ko shaytan, na miyakaito a giyangkoto a panarig tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakaito so panarig tano ko Allah. Na kailangan a pkhabolongan tano anan. Na kailangan a pkhabolongan tano anan. Kagiya so Iblis na di niyan di panamanamaran a kawaswasi niyan rktano, kapphomodiyoki niyan rktano. Taman sa tiyoronan pn o Allah sa aya maana niyan na surah a piyakarayag iyan on a aya galbk o Iblis na kapamodiyok. Di ka niyan ipamodiyokan. Na ilay niyo man a giyangkaya katharo o Allah sii sa Suratun Nas. Antonaa i pitharo o Allah? "Qul a'udhu bi rabbin nas." Tharoa ngka ya Muhammad a mlindong ako ko Kadnan o manga taw. Malikin nas, phapaar ko manga taw, odi na, aya maana niyan na dato o manga taw, ilahin nas, Kadnan o manga taw, min sharril waswasil khannas, poon ko karataan o manga pamodiyok o di manoosok. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ay, skaniyan so aya maana niyan na di mamodiyok sii ko manga rarb o manga taw. Samanoto na aya pmbodiyokn o shaytan na giyangkaya rarb o manga taw. Giyangkaya rarb o manga taw. Mbarang-barang na ipmodiyok iyan on. Ha? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Aya darpa o pmodiyokan o shaytan na giyangkaya aya maana niyan na manga rarb tano. Min sharril waswasil, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. A pd ko manga jinn ago so manga taw. Samanoto na piyakatana o Allah a so mapasang i kapamodiyok na dowa. Jinn ago manga taw. Samanoto na adn a shaytan a jinn ago adn a shaytan a manosiya. Giyoto i karayag iyan. Ogaid na so shaytan a jinn na da a problema san. Very simple. So aya maana niyan na kambolongi tano ron. Batiya ka sa Suratun Nas, Suratul Falaq, Suratul Al-Ikhlas, Ayatul Kursi, Suratul Baqarah. Pamatiya ngka na ka miyada so Iblis. Miyada so aya maana niyan na jinn. Na so aya maana niyan na manosiya igira aya di mamodiyok. Ha? Apiya kala iyan a ayat a batiyaan ka on a ba dn pphakala a ngirong iyan. Ha? Na anda dn i kapakaoma niyan rka, gira oman iyan. Na pamatiya ngka dn sa ayat ka dn, ba rka dn pphakaobay. Salakaw dn a manga ayat anan. Ha? Na giya i maoolaola. Margn a lindongan so aya maana niyan na shaytan a manosiya, a di giyangkoto a shaytan a jinn. So shaytan a manosiya, go so shaytan a jinn. So shaytan a jinn na tatapok. Na batiya ingka sa ayat ka miyada. So shaytan a manosiya na pphayag. Batiya ingka sa ayat ka ba dn ptraba. Ha? Lini ka oman iyan rka na, ey. Si man si karoma ngka na giya. Ha? Si pagari ngka na giya. Mbarang-mbarang dn a pphamanotol iyan rka, mbarang-mbarang. Ha? Imanto na, aya awid a akal imanto na. Aya dn a mababaloy a CCTV ngka na giyangkoto a pd ka. Skaniyan i mababaloy a CCTV niyan. Anda dn i malo adn a kiyalambayan ka. Ana na. Miyakatasalig iyan. Ha? Ba di wana giyanan a CCTV igira ko na, apiya anda ka song na ko katadngan iyan na lagid oto mambo. Na anda i kailay niyan rka, mi-record iyan oto. Na mini-Bluetooth iyan mambo ko pd iyan. Odi na mini-share iyan on. Tig iyan a, miyailay ngka oto, giyoto. Kataya, giyaya. Barang-barang dn. Na tonganay anan a mapasang. Na pnanggilaan tano a giyangkoto a, aya maana niyan na panolon o Iblis, panolon o shaytan, giyangkoto a kaplimpang rktano o aya maana niyan na shaytan. Giyanan i sabap a aya pagampaganay a pagalangan o shaytan sii ko manosiya na giyangkoto a sambayang iyan. Sii pagampaganay a pakaoma ko sambayang. Anda i kapsambayang o taw na miyakaoma on so aya maana niyan na shaytan, aya kapakaoma on o shaytan na kagiya pagalangan iyan sii sa giyangkoto a galbk iyan. Pagalangan iyan. Anda i kalangi niyan on, ha? Na miyakasaksi skaniyan. Anda i kalangi niyan on, miyakasaksi skaniyan. Na ilay niyo man a giyangkaya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu wa lahu durat, hatta la yasma'a at-ta'dhin. Fa idha qada an-nida'a aqbala, hatta idha thuwwiba bis-salati adbara, hatta idha qada at-tathwib aqbala, hatta yakhtira bayna al-mar'i wa nafsihi, yaqulu, 'Udhkur kadha, udhkur kadha, lima lam yakun yadhkur, hatta yadhalla ar-rajulu la yadri kam salla.'" Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, anda dn a tig iyan i kipananawagn ko sambayang. Ha? Anda dn i kapagbangi ron a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, adbara ash-shaytan wa lahu durat. Ipkhalklk anan o shaytan. Anda dn i kapakan'g iyan sa bang na kiyawatanan so shaytan. Sa taman a kapphagawat o shaytan na taman sa da dn a pkhan'g iyan a bang. Sa aya maana niyan na kapkhapasang, aya kapkhapasang iron na giyangkaya katharo o Nabi, a tig iyan a, "Adbara ash-shaytan wa lahu durat." Pphakatalikod so shaytan, pphakapalagoy so shaytan sa taman sa aya kapkhapasang ko shaytan na pphamakatot. Ha? Wa lahu durat. Sa giyangkoto a di niyan, aya maana niyan na kapphakapalagoy niyan sa giyangkoto a kapkhapasang iron, sa giyangkoto a kapkhan'ga niyan sii ko bang. Hatta la yasma'a at-ta'dhin, sa taman sa da a pkhan'g iyan a bang. Na fa idha qada an-nida aqbala. Na anda dn i kapasad o bang na miyakaoma pman. Ilay niyo man oto. A giyangkanan a galbk o Iblis. Anda dn i kapakaoma a giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini ba na pphagbangan a makapagbang skaniyan, miyakapalagoy. Na anda dn man i kapasad a giyangkoto a bang na miyakaoma pman. Pphakaoma pman. Na hatta la yasma'a at-ta'dhin, ha? Hatta idha thuwwiba bis-salati adbar. Na taman sa amay pman ka aya maana niyan na khamatan, kapsambayangan dn, na miyakapalagoy pman so shaytan, pphakapalagoy pman. Ha? Na amay pman ka mapasad a giyangkoto a kakhamat iron na miyakaoma pman so shaytan. Miyakaoma pman. Na anda dn i kapakaoma niyan, na anda dn i kapakapangintakbir o taw, na plalongn o shaytan a giyangkoto a pamikiran, ha? Hatta yakhtira bainal mar'i nafsihi. Aya maana niyan na, aya, antonaa ini ba na plalongn iyan a giyangkoto a pamikiran a giyangkoto a taw. Sa giyangkoto a di niyan kasambayang, di niyan on di tharoon a pipikiran ka ini. Kataya o pipikiran ka, ino nga ini di pipikira? Giyanan i manga bodi kon o aya maana niyan na shaytan, taman a tig iyan man a isa amay ka makasalam so taw na di niyan katawan o pira i kasambayangan iyan. Giyanan. Na ilay niyo man a giyangkaya maolaola tano. Miyakadakdakl a di sambayang a maada a giyangkoto a pamikiran iyan sii sa giyangkoto a di niyan kasambayang. Maada a giyangkoto a pamikiran iyan ko di niyan kasambayang. Ha? Di manambayang, manambayang a giyangkaya taw na di mambo di kowinta o otek iyan, di mambo di mamagitong. Ha? Na giyoto, aya maana niyan na taman sa aya maana niyan na miyaling so otek tano sii sa giyangkaya manga cellphone tano. Giyangkaya cellphone. Ha? Giyangkaya Facebook. Madidi ba tano pkosar sa giyangkoto a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya giyoto i aya maana niyan na kakosar iyan sii ko simba ko Allah. Ogaid na aya kiyapakataralo a giyangkaya maolaola tano na giyangkaya cellphone tano na makapira ka sambi sa kising. Giyangkaya walay niyan a makapira ka sambi. Oman gawii na ketrapoan so cellphone. Iprarmbang, pakatorog na iprarmbang. Pzambayang na aawidan. Ipita na Facebook, na YouTube na Facebook, na inggabi na Facebook, na ipakatorog na Facebook. Langon dn. Na aya awid a akal na kalilimpilimpiwan. Amin na, ilay niyo. Ogaid na somong ka sa walay na so Qur'an na pagolabongen. Pagolabongen. Ino oto pagolabonga? Maintain so kapembatiya sa Facebook, di kebatiya so Qur'an. Di kebatiya so Qur'an. Benar aya. Taman sa kinowa pen a dalil na tig iyan a ino ka so cellphone aken na aden a Qur'an on na pembatiyaan aken, balo iyan ipay ka da. Aden a Qur'an sii ko cellphone na mataan ka di pen kebatiya. Oway, ka di totolongan oto a giyangkoto a kapematiya sa manga comment ago post ka iniyan totolongan i Qur'an. Ha? Lagid, aya maana niyan na manga panolonay o shaytan. Na ilay angka ka sambayang so taw, mangintakbir so taw, na anda niyan i kapanakbir na aya maana niyan na miyaoma sekaniyan o shaytan, na maoma sekaniyan o shaytan, na di niyan ipanolonan, mbarambarang aya, tig iyan a, miyailay ngka so manga post a giraw man aya, si Sopir Mangga, si giraw man aya, mbarambarang, unlimited tabiya. Ha? Unlimited tabiya. Giyangkaya maolaola tano. Na ilay angka mambo ka di niyan kapakasalam iyan. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Miyaipon pn o Iblis. Laka ika so cellphone, laka ka madakel a comment ka. Ha, madakel ka pman i like. Ha? Gini maolaola. Na ilay angka pn i giraw angka di ka di sambayang, ba ta di laboron sii ko manga dato. Sambayang kano, di mamatiya so imam, na misasarang kano man a giyangkai a ringtone. Ha? Ringtone. Ino oto di kepadeng, ino oto di, aya maana niyan na mapaka-silent. Ha? Benda man aya kapiya niyan na so cellphone. Ba ta di laboron o manga dato. Igira pzambayang so taw na tomo a, aya maana niyan na padengan iyan so cellphone iyan, andi, aya maana niyan na mapipikir, andi mapipikir. Kagiya sktano na mataan ka mimbaloy a aya a doniya tano na cellphone. Mailay ngka giyangkai a kakaroma i, mbatabataan a magobaybay siran na da ba on makapmbibitiri ka, aya matatayo na cellphone. Ha? Aya matatayo na cellphone. Na magobaybay kano. Na apiya so kakaroma i, miiga so wata, miiga so ama, miiga so omi, miiga, na so wata na aden a tablet iyan, na so omi na aden a cellphone iyan, na so ama na aden a cellphone iyan. Da den, silent a so da walay. Na mailay ka giyangkaya di cellphone na sobra sa pmbtng na kapsinga skaniyan. Ya, mamesa. Ha? Psinga skaniyan bo. Mbarang-mbarang na, giraw man e. Singa ka, gegenek ka sa naman. Ha? Na sii ko miyangaona na gopo a pkailay sa psinga na tig iyan a na pkailay niyan a marata. Ha? Bitong aya. Ha? Na imanto? Na miyanormal. Mailay ngka giyangkaya kowan na, ilay ngka ka, anda ini kowan na. Miiga, na mitokaw nga. Igira pn ako, na pkatakawan taw. Di ta sambayang aya bo mitokaw ta na minitokaw ka kiyapakasinga iyan. Padi di bo aya kapakasinga iyan na vibrate ka na ino. Skaniyan i matao ron. Na giyangkaya igira man oto a kowan. Loudspeaker a kapakasinga iyan. Ha? Sominga na keselnga so da walay. Ha? Na. Iyaya i kinitaralo tano sii sa giyangkaya masa tano. Minitaralo na tano. Na madi ba tano, aya maana niyan na pkosar ko mapiya, kataya makalalive tano. Na madi so pag-scroll, pag-scroll, na aya maana niyan na tig iyan a, ay, pamamakineg na kna, ngaya seminar iran sa kabi, antonaa manga di masosowa iran. Kagiya di. Mataan, kagiya, aya dn a kalilid, mataan sa kaporo o Allah. Ka aya dn a kalilid na pinakamati, aya maana niyan na ipamakineg oto sa wasiyat, na 5 ka minutos, 15 ka minutos. Opama niyan mailay a giyangkoto a, aya maana niyan na antonaa i ba na video, mailay niyan a isa ka oras. Misowasowa ka san. Miyakatatas pman anan i kapangosiyat. Ogaid na go opama niyan mailay niyan na giyangkoto a giraw man aya, ay, apiya mababasa alongan. Mataan. Apiya mababasa alongan. Khagaga pn o taw a di pn makakan sa mababasa alongan asar a Facebook iyan. Khagaga niyan. Mababasa alongan. Ngaino? Ati pkhagaga o taw a mababasa gawii na da torog iyan na mailay nga giyangkaya taw na online. Madi di ba online na di manahajud ka na ino. Taino mo bisa giyangkoto a niyan ipag-online na naka-video call iyan. Iyan a giraw man aya. Ado, kaoto si kowan. Ha? Aya maana niyan na maka-online ino pn oto ka di manahajud. Oway, miyakalala a kiyapanahajudan iyan. Ha? Miyakalala a miyatimo iyan on a balas. Kna ba tano anan pzaparn, ogaid na somanggi tano ron sii ko, aya maana niyan na ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyapanotol o Muslim, miyapanotol o Muslim, miyakapoon a totol ko Jabir bin Abdillah radiyallahu ta'ala anhuma. A so kon so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "Inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musalluna fi jaziratil Arab, walakin fi at-tahrishi bainahum." Ha? Aya maana niyan na so kon so shaytan. So kon so shaytan na kiyadaan dn sa inam o ba skaniyan masimba o manga taw sii sa ingd a manga Arab. Giyangkanan a manga lopa Arab. Ogaid na aya piyanamanaman o shaytan na andamanaya i kagorigawan iyan kiran. Andamanaya i antonaa ini ba na mapakaplagod iyan siran. Na aya maana na so bs so shaytan na aya pphanamaran iyan na giyangkoto a, aya maana niyan na kadadagan iyan sii sa giyangkoto a pagtaw a masimba o aya maana niyan na pagtaw so antonaa i ba na shaytan. Masimba o pagtaw so shaytan. Na giyangkaya shaytan na barang-barang dn i okit. Titho dn mambo ko mapasang. Mapasang. Ka so shaytan na so strategy niyan na tanto ko mabagr. Aya kabagbagr. Aya giyoto a kabasa ko rkano a maoma ka niyan, na o di ka niyan magaga na ptowangan iyan bo. Pagawangan iyan, ogaid na ptowangan iyan bo. Ha? Pagawangan iyan na ptowangan iyan bo. Na giyanan i maolaola niyan. Na ilay angka man igira a adn a di ka di mbono. Tig ka sabar ako dn. Na miyagaga ngka dn. Kiyaparoman man a sabar ako dn. Miyagaga ngka dn. Kiyaparoman man a tig ka, ay, mitaman so kasabar. Ay, di so shaytan na man na kasoyangan iyan, kasoyangan iyan, kasoyangan iyan. Na giyoto. Tig iyan, ay, miyapasad aki so kasabar. Na giyoto i miyagdam ka. Ay, miyapasad dn so aya maana niyan na kasabar. Kiyasobraan na aya manga taw. Ha? Piyakadapanas kami ran. Na giyoto. Aya maana niyan na so shaytan. Giyoto so shaytan. Na opama ka giyangkoto a di tano di kanggalbka ko simba tano ko Allah, na lagid oto a psowan tano. Igira a biyokl tano na iptolod tano ron a ginawa tano. Na kagiya sktano na di. Ka aya maana niyan na da tano makasaksi sa paganay na tig tano miyapasad dn. Ha? Miyapasad dn ka da dn. Ha? Na ilay niyo man oto. So Iblis, so shaytan, na di skaniyan khadaan sa inam. O di kaniyan maoma, makowa sa giyangkoto a plano niyan rka, na pagawaan ka niyan, ogaid na khasoyan ka niyan pman. Na ilay niyo man a giyangkaya katharo o Jabir a tig iyan man a, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Iblisa yada'u arshahu 'alal ma', thumma yab'athu sarayahu fa adnahum minhu manzilatan a'zamuhum fitnah." Na mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so Iblis na tatagoon iyan so arsh iyan sii ko liyawaw o ig. Na oriyan iyan na psogoon iyan so tantara iyan sii ko aya maana niyan na manga taw. Na aya kon a pinakamala i kabinasaan ko aya maana niyan na tantara o antonaa i ba na Iblis, na so mababaling kiran sa baba sa giyangkoto a arsh. Na amay ka sogoon o aya maana niyan na Iblis a giyangkoto a manga tantara iyan sii ko aya maana niyan na pimbarang a darpa, na antonaa i ba na makaoma a giyangkoto a isa kiran a ma-report sii ko Iblis, ma-report, makaoma siran a pa-report siran, makaoma a giyangkoto a isa kiran na ma-report sii ko Iblis, na aya tharoon iyan ko Iblis na tig iyan a, "Fa'altu kadha wa kadha." Kataya pinggolawla ko, giya pinggalbk akn, giya i, aya maana niyan na siwa akn ko miyababa sa alongan. Na antonaa i pitharo o Iblis? Tig o Iblis a, "Ma sana'ta shay'an." Da dn a ba ngka miyanggalbk. Da dn a ba ngka miyapasad. Ha? Da dn a ba ngka miyapasad, a tig o Iblis. Na makaoma pman a giyangkoto a isa a tantara iyan, na romiport sii ko Iblis, na tharoon iyan. Tig iyan a, "Ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraati." Aya pinggalbk akn, a tig iyan, na giyangkoto a mama, na da akn siran ganati sa taman sa da siran makamblag a karomai. Ha? Taman sa da siran makamblag a karomai. Na antonaa i tharoon o Iblis? Tharoon o Iblis a tig iyan a, mobay ron so Iblis. Makaobay ron so Iblis na tig iyan a, "Ni'ma anta." Ska i pirmiro, ska i number one. Ha? Obay a maana niyan na so Iblis, giyangkoto a tantara iyan, asar ka miyagorigaw niyan so manga taw na da bo ba niyan kiran miyaprarad. Da a bali oto ko Iblis. Ogaid na giyangkoto a tantara iyan a adn a miyaprarad ko galbk iyan, na giyoto i khabantog o Iblis a tig iyan a number one. Ska i pinakamapiya. Giyanan. Na amay ka aya maana niyan na makasaksi sa giyangkoto a panolon o Iblis na pkhabayabaya, kagiya aya maana niyan na miyakakowa sa pd iyan a mipagonota iyan sii sa giyangkoto a darpa sii ko naraka Jahannam. Sii ko naraka Jahannam. Na makaoma ka sii ko naraka, na nggiraw ka so Iblis na iniyo totonga ka minisowasowa ako ron. Tig o Iblis a ino ako ngka paratiyaya, ka ba sakn i Tuhan ka. Ha? Ba sakn i Tuhan ka, adn a Tuhan ka, na da ngka paratiyaya, ka sakn i piyaratiyaya ngka. Giyanan man. Makaoma tano sa alongan a maori, anda o wata tano, miyasokasokaran aya, giraw man aya. Ino ako ay, katan so Iblis na aya niyo, aya maana niyan na totonga. Na giraw so Iblis a tig iyan a ino ako ngka pndawaan. Ba sakn i Tuhan ka, ino ako ngka paratiyaya bo sa ko doniya. Ka antonaa i mininggay akn rka gona. Ba sakn i miyadn rka. Na ino ako ngka paratiyaya. Ino ako ngka paratiyaya. Ba sakn i Kadnan ka. Giyoto man i kasowa iyan. Kagiya so Iblis na asar ka madadag tano niyan, na pagangiyasan tano niyan. Tig iyan a asar a miyadadag akn. Na ska mambo na aya katawi ngka on a giraw man aya. Makaoma ka sa alongan a maori, pakadawa ka. Bigan ka o Allah sa mapiya a pamikiran. Na da ngka osara sii ko katatago ka sii ko doniya. Piyakikhtiyar rktano o Allah, pitharo iyan a, "Innahu lakum aduwwum mubin." Mataan a so Iblis na ridoay niyo sa mapayag. Ridoay niyo sa mapayag. Na ino kano ron pn i kisowasowa? Ino kano pn i kisowasowa ko Iblis a ridoay niyo sa i? Na ino kano ron i, aya maana niyan na misosowasowa? Na giyoto i kailangan a giyangkoto a, aya maana niyan na kapphagawata tano sii ko Iblis. La'natullahi alayh. Na antonaa i kapakalidas tano sii sa giyangkaya manga bodi ko Iblis? Antonaa i kilidas tano ron? Antonaa i kakaawat tano ron? Antonaa i kapakakota tano? Dapat a makakota tano a di tano patangn o Iblis. Na aya kapakakota tano na paganay ron na al-ikhlas. Magikhlas tano sii ko Allah. Magikhlas tano sii ko Allah. Giyanan i pagampaganay ron. Igira so oripn o Allah na lalayon magikhlas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na da a khagdam iyan a dogaw, da a khagdam iyan a dokot, da a khagdam iyan a bokl, kagiya magagdam iyan a giyangkoto a simba niyan na para bo oto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amay pman ka aya a mapipikir oto sa giyangkoto a galbk iyan na kapakiilaylayin, kasikat, mbarang-mbarang, bantogan, na ndokotn, na ndokawan, na da dn a ba, aya maana niyan na kapangonsiroan skaniyan o antonaa i ba na shaytan. Na ilay niyo man a giyangkoto a kiyatharoon o Iblis, ikompabli man o Iblis. So Iblis na skaniyan mismo i mikompabli ron na tig iyan a so mu'min a magiikhlas ko Allah na di akn dn khagaga. Di akn dn khagaga. Na antonaa i katharo o Iblis sa kiyapakaokit iyan ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, tig iyan man a, "Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in." Pitharo o Iblis a tig iyan a, ibt dn a tig iyan ko bgr ka, tig iyan, ko Allah, misapa pn ko Allah, ka ddgn akn siran dn sa langon, langon akn siran na tig iyan man a iddgn, langon akn siran limpangn. "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Inonta bo, tig iyan, a di akn khagaga na so manga oripn ka a pd kiran a kipagikhlas sii ko Allah, sii kipagikhlas sii rka. Na maana oto pikompabliyan iyan. A tig iyan a langon o oripn ka na palapalaya akn siran ddgn. Aya bo di ko kiran khagaga a ba akn maddgn na so manga oripn ka a pd kiran a kipagikhlas sii rka. Tiyarimaan o Iblis. Amay ka magikhlas tano piyapiya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano niyan khagaga. Di tano niyan khagaga. Na Si Shaykhul Islam rahimahullah subhanahu wa ta'ala na pitharo iyan, "Fallahu ta'ala yabtali abdahul mu'min liyutahhirahu minadh dhunubi wal ma'ayib, wa min rahmatihi bi abdihil mukhlis an yusarrifa anhu ma yugharu alayhi min." Aya maana niyan na pitharo o Shaykhul Islam, pitharo i Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, a tig iyan a so Allahu Ta'ala na ptpngan iyan so oripn iyan a mapaparatiyaya, ka an iyan masoti ko manga dosa nago so manga paawing. Na pd sa limo a tig iyan o Allah sii ko oripn iyan a giyangkoto a, pd sa limo o Allah ko oripn iyan a magiikhlas sii rkaniyan. Aya maana niyan na kapphagawatan iyan on sii ko kalimpangon o shaytan. Sii sa giyangkoto a kalimpangon o shaytan. Na giyangkoto a, aya maana niyan na kapagiikhlas o taw sii ko Allah na pphagawatan skaniyan mambo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkoto a limpangan o shaytan. Na ikadowa a kota a kilindong tano a di tano makapaar o shaytan, aya ikadowa na qira'atul Qur'ani ana'al layli wa atrafan nahar. So kapamatiya sa Qur'an ko gagawii daondaw. Kagagawii kadaondaw. Kapamatiya sa Qur'an sii ko kagagawii ago so kadaondaw. Kagiya so Qur'an na amay ka aya maana niyan na lalayon on pmbatiyaan, amay ka lalayon on pmbatiyaan ko walay, na pkdnan o manga malaikat. Na pphagawa on so shaytan. Pphagawaan o shaytan. Na ilay niyo man a giyangkaya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pitharo, miyakaisa alongan a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyagadan iyan so Abu Bakar ago so Umar a di siran isambayang ko tnatnaw a kagagawii. Ha? Sii ko tnatnaw a kagagawii. Na sa giyangkoto a di iran kasambayang ko tnatnaw a kagagawii, na inisaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Umar. Tig iyan a, "Hay Umar, na ino ngka pakatatanoga so kabatiya ka sa di nga di kasambayang?" Na aya pitharo o Umar na tig iyan a, aya tig iyan a sabap na pmbogawn akn a tig iyan so shaytan. Pmbogawn akn a tig iyan so shaytan. Kailangan a pkhabatiyaan so manga walay tano sa Qur'an. Na andamanaya i kaptgompiya o manga walay tano i di ron khabatiya so Qur'an, ka aya mibabnsak on na langon a music. Langon a aya maana niyan na marata a katharo. Ha? Na giyoto i mipapno sii ko aya maana niyan na manga darpa tano. Mailay nga matitimoon so manga taw na kna ba iran di paganada so Qur'an, kna ba iran di paganada so aya maana niyan na manga andaowan ko agama, ka matitimoon, di ron khabatiya so Qur'an, na aya pn a matitimoon a manga taw na manga maritis. Ha? Ilay nga, anda i kapita iyan, di siran di kapina, aya a paris iran na so pd iran. Na mapipita siran pman, na pagoto siran pman, a giyoto dn i maolaola. Na di ron dn khabatiya so Qur'an. So manga ulama na aya katharo iran na tig iran a kiyasokosokodan dn a dosa o taw a matao matiya sa Qur'an a di ron pkhabatiya ko salongan. Dosa man anan o taw. Aya maana niyan na matao ka matiya sa Qur'an, na salongan na di ka pkhabatiya sa apiya satiman a ayat ko Qur'an. Dosa man anan o taw. Ay dapat iyo sa giyangkaya masa tano. Aya maana niyan na aya dn a kadaklan na giyangkoto a kabasa ko. Aya maana niyan na pphamangolabongn so Qur'an sii ko baringgang, sii ko manga tar, ka di dn khabatiya so Qur'an. Giyanan i khakalilid imanto. La hawla wala quwwata illa billah. Miyada so panagontaman tano sii sa giyangkaya Qur'an. Na o di tano panagontamani so Qur'an, tonaa i pakasapaat rktano sii sa alongan a maori? Makaoma tano sa alongan a maori na sadn sa taw a mapasang i kapamatiya sa Qur'an na khasapaat iyan a giyangkoto a taw a pmbatiya on. Makaoma sii sa alongan a maori. Na ikatlo a kota a di rktano kakhakowa o shaytan na qira'atu suratil Baqarah. So kabatiya ko Suratul Baqarah. So kabatiya ko Suratul Baqarah na isa pn anan a lindongan a pkhasabapan sa aya maana niyan na di kakdni o shaytan sii ko manga walay. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "La taj'alu buyutakum maqabir. "Inna ash-shaytana yanfiru minal bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah." Oba niyo a tig mambo o Rasulullah baloya so manga walay niyo a manga koba. Ha, manga dayawan. Oba niyo baloya so manga walay niyo a manga koba. Antonaa giyangkaya walay a mimbaloy a koba? Libengan. Kena ba? Kena ba? Kena ba aya maana niyan? Na kena ba aya maana nan? Na ba antonaa ini ba na tig a oba niyo lebengi so manga walay niyo? Kena ba giyanan i maana niyan? Aya maana nan na so walay a di ron kebatiya so Qur'an na lagid o manga koba. Giyanan i maana niyan. Aya maana na pembatiyaan iyo so Qur'an ko manga walay niyo ka an di pembaloy a koba. La taj'alu buyutakum maqabir. Oba niyo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, baloya so manga walay niyo a manga koba. Inna ash-shaytana yanfiru minal bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so shaytan na pepelagoyan iyan a giyangkoto a walay a pekebatiya on so suratul Baqarah. Giyanan i karina. Sa giyangkaya Suratul Baqarah, na igira a lalayon pembatiyaan o taw, na pekesabapan anan sii ko kapekebogaw o shaytan. Pekesabapan anan sii sa giyangkoto a, aya maana niyan na kapekebogaw a giyangkaya shaytan a pepelagoyan tano. Na aya ikapat a lindongan, a kelindongan tano sii ko aya maana niyan na di rektano kakekowa o shaytan, na qira'atu ayatil kursi indan nawm. So kabatiya ko Ayatul Kursi ko masa a kapakatorog o taw. Igira pakatorog ka, na batiyaan ka so Ayatul Kursi. Batiyaan ka so, aya maana niyan na Ayatul Kursi. Na miyapanotol o Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, di niyan ipanotol na giyangkoto a totolan sii ko taw a, aya maana niyan na miyakowa sekaniyan o shaytan. Wa fi akhiril hadith, aya moripori sa hadith anan, na allamahu, giyangkoto a taw a, aya maana niyan na miyakepar sekaniyan o shaytan. Na aya miyapanotol na inipamangndao ron o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kabatiyaan iyan sii ko Ayatul Kursi. Ka amay ka aya maana niyan na batiyaan kon o taw so Ayatul Kursi sa giyangkoto a masa a kapakatorog iyan, na tatap a sekaniyan na sa giyangkoto a maoba sa gawii na sisiyapan sekaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala, na go di ron pekaobay so shaytan sa taman sa mapita. Taman sa mapita. Niyan i kabatiyaan ka ko Ayatul Kursi sa giyangkoto a katoroga reka, na aya maana niyan na maoba sa gawii na sisiyapan ka o Allah subhanahu wa ta'ala, na go di reka pekaobay so shaytan, na go aya maana niyan na taman sa giyangkoto a kapita i reka, taman ko kapita i reka. Na ikalima a kapakalindong tano sii ko shaytan, na qira'atul mu'awwidhatayn. So kabatiya ko dowa a qul. Giyanan so Suratul Falaq ago so Suratul An-Nas. Suratul Falaq ago so Suratul Nas. Giyanan so kabatiya on na pekilindong pen anan sii ko aya maana niyan na karataan o shaytan. Miyakaisa a alongan na so Uqbah bin Amir na inisogo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kapembatiyaan iyan sii sa giyangkanan a dowa a surah. So Suratul Falaq ago so Suratul Nas. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Ya Uqbah, ta'awwadh bihima." Aya tig iyan a, "O Uqbah, na lindong ka sa giyangkanan a dowa." Ha? Baloy angka lindong a giyangkanan a dowa. "Fama ta'awwadha muta'awwidhun bimithlihima." Ha? Na da den a ba niyan linindongan. Ha? Da den a ba niyan linindongan a ba niyan ka malagid a giyangkanan a antonaa i ba na lindonga a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya miyangaaloy sii ko Qur'an, aya miyangaaloy sii ko sunnah a pembatiyaan sii sa giyangkanan a surah, dowa a surah, Suratul Falaq ago Suratul Nas, na aya kon a kapembatiyaa on na anda den i kapita i ko taw. Mapita, miyakasambayang ka sa sobo, moontod ka sa giyangkoto a di ka di sambayangan, batiyaan ka on so Ayatul Kursi, batiyaan ka on so Suratul Falaq ago so Suratul Nas. Ha? Sa mbaba katelo a giyangkoto a Suratul Falaq ago so Suratul Nas. Na kagabian ka pman, makasambayang ka pman sa asar, na pepematiyaan ka pman oto. Wa indan nawm, nago sii sa giyangkoto a kapakatorog ka. Wa adbaris salawat, nago sii ko oman i oriyan o manga sambayang. Makaperakala ka, makasambayang ka a di ka di perakala, ha? Mabatiya ka so subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Mapasad na batiya ngka giyangkoto a La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A ganap a ika-100 a giyangkoto a kiyatasbih ka sa miyaka-99. Mapasad oto na mbatiyaan ka so Ayatul Kursi. Ha? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, taman sii ko kapos iyan. Na mapasad oto, mbatiyaan ka so Suratul Ikhlas, mapasad oto na mbatiyaan ka so Suratul Falaq, mapasad oto na mbatiyaan ka pman so Suratul Nas. Igira a Maghrib ago Subuh, na giyangkanan a tlo a qul, na makatetlo mabatiya. Igira oto a Maghrib ago Subuh. Aya miyaaloy sii ko hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sadn sa taw a batiyaan iyan so Ayatul Kursi sii ko oriyan o kasambayang iron, odi na oriyan o mani i wakto, na aya balas iyan na madadanga iyan so sorga iyan sa aya bo dn iyan on kapakasold na da kagiya da skaniyan matay. Aya bo dn iyan on kapakasold na kagiya da skaniyan matay. Da ini man a giyangkanan a power a giyangkanan a Ayatul Kursi. Na, gowani na ba niyo bn golawla o, tig ka sa maana iyan na miyakapira ko dn mabatiya so Ayatul Kursi, na samanto na madadanga akn so sorga akn, na aya bo dn akn on kakowa, na da ako matay, ba kano bn pagto, a tig iyo magta ako ka an akn makowa. Ha? Ba kano bn pagto. O, na. Igira ko na ko emotional so taw, tig iyan a miyakalala ko psibalas a madadanga akn so sorga na. Maya ko na mininom kano sa Sunrox na igo miyaoma akn so sorga. Na. Giyangkanan pn a dowa qul na bolong pn anan sa katao. Igira ka kakataoan so taw na mbatiya ngka on. Mbatiya ngka on na pakatanoga ngka. Ha? So Ayatul Kursi, so Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas. Igira adn a kakataoan na pakapagabdasan ka, na batiya ngka sa Qur'an, giyanan i mbatiya ngka on, na tontolan ka on, na pakatanoga ngka, ppakin'g ka on. Ha? Ppakin'g ka on a giyangkoto a kapmbatiya ngka on. A pn o kaparo na giyangkoto a mapiya a lagam na giyoto i kapmbatiya on. Insha Allah na khada a giyangkoto a misosogat on a aya maana niyan na katao. Na, wal marda. Bolong pn anan o pphangasasakit. Giyangkoto a di mapipiya a ginawa niyan. Ha? Na pphamotaring ka. Na aya pphamotarn ka on na giyangkanan a, aya maana niyan na dowa qul, odi na pd man a giyangkoto a Suratul Ikhlas. Na, giyanan dong. Ikanem a kapakalindong tano poon ko karataan o shaytan na at-tahlilu mi'ata marrah. So kabatiya sii ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sa alongan na maka-100. Ha? Sa alongan na maka-100. Mabatiya ka nan ko sa alongan sa maka-100, na aya maana niyan na antonaa ini ba na tomitimbang sa lagid o adn a miyapakamaradika ka 10 a manga, aya maana niyan na manga Bisaya, na go imbalas a balas, imbalas rka a balas na 100 a hasana, na go plalasan ka sa 100 a dosa, na go miyabaloy pn oto a kota a kapoon ko shaytan sii sa giyangkoto a maoba sa alongan taman sa kagabi niyan. Pakalindong ka sii ko Allah. Na, miyakalindong ka sii ko Allah sii sa giyangkanan a oras, aya maana niyan na kiyabatiya ngka on. Na, ikapito na at-tasmiyatu indal khuruj minal bayt, wa indal jima', wa indad dukhuli ilal khala, wa indat ta'am. Aya ikapito a kapakalindong tano ko shaytan na so kabatiya ko bismillah ko kapliyo ngka sa walay. Ago so kabatiya ngka ko bismillah ko kambabangonan sa walay. Ago so kabatiya ko bismillah sii ko kasold ka sa khala, CR. Da ka pn makasold o. Kna ba ka amay ka miyakasold ka. Aya maana niyan na amay ka miyakatikodong ka dn na tig ka bismillah. Kna ba giyoto. O. Amay ka sold ka on dn na da ka pn makasold na tig ka bismillah. Na ago so kambismillah sii ko kakn ka. Giyanan. Aya maana niyan na inggolalan anan o taw na miyakalindong ko shaytan. Angkaino? Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Idha dakhala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allaha inda dukhulihi wa inda ta'amihi." Amay ka makasold so mama sii sa giyangkoto a walay niyan, na mabatiya iyan on so ingaran o Allah, mabatiya iyan on so bismillah sa giyangkoto a kasold iyan, ago sii sa giyangkoto a kakn iyan, na aya matharo o shaytan, "La mabita lakum wala asha." Da dn a kigaan iyo na da pn a kigabi niyo, di kano pakagabi. Wa idha dakhala falam yadhkurillah inda dukhulihi. Amay ka makasold man so mama a da niyan mabatiya so bismillah sa giyangkoto a kasold iyan, na tharoon o shaytan a tig iyan a, "Adraktumul bait." Mabit. Aya maana niyan na imanto na adn dn a kigaan iyo. Wa idha lam yadhkurillah inda ta'ami. Na amay ka di niyan mabatiya so ingaran o Allah sii sa giyangkoto a kakn iyan, na aya matharo pman o shaytan na tig iyan a, "Adraktumul mabita wal asha." Imanto na adn a kigaan iyo, pakagabi kano pn. Na, ilay niyo man oto. Basta a taw a pkn a di niyan khabatiya so bismillah na mipagatoa iyan so shaytan. Sadn sa taw a psold ko walay niyan a di niyan khabatiya so bismillah, na miprarmbang iyan so shaytan, pphakaiga siran piyapiya, ttagompiya siran mambo. Mipagobay kiran. Na giyanan i, aya maana niyan na kailangan sii rktano. Aya maana niyan na kapkalindongan tano so shaytan, di tano pngonotan so shaytan sii sa giyangkoto a manga bodiyok iyan, sii sa giyangkaya di tano kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. An tano maawat sa giyangkoto a lalan a kadadagan, giyangkoto a lalan a kabinasaan, an tano di pkhasogo ka giyangkoto a manga lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala, na panamaran tano i mipagawa tano so aya maana niyan na kapapagonoti tano sii ko manga baya a ginawa tano, panamaran tano i mipagawa tano a giyangkoto a kapapagonoti sii ko shaytan, aya panamaran tano na giyangkoto a, aya maana niyan na kapakabagr o simba tano ko Allah, kapakabagr a giyangkoto a koneksyon tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa